Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour sa Dimans le 10 Me. Nou konmans sa bilten avek bann gran tit. 178 maren Espanyol in ariv Sesel abor en vol spesyal bomaten, en vol ki'n aprouve par Lotorite Lasante Piblik. Zot in ranplas bann ki ti pe travay lo bato ton Espanyol sa dernyen 6 mwan. Lotorite Lavyasyon Sivil in pran serten mezir e osi fer sanzman lo erport Praslin pour fer fas avek nouvo realite anvi sitiasyon COVID-19, e Air Seychelles osi in anonse ki apartir demen i pou konmans enplimant bann nouvo mezir lasante ek sekirite pour bann vol domestik. I annan demann pour Sesel devlop li konman en sant inovasyon teknolozi ki kapab ede soulaz lenpak ki COVID-19 in anmennen lo lekonomi. E avan nou konmans sa bilten, pli tar nou pou ekspekte annan Dokter Linda Baralon, ki sekreter prensipal pour bann sant profesyonnel avek devlopman resours imen dan Minister Ledikasyon, ki sipoze koz lo larantre bann sant profesyonnel e osi servis vey zanfan demen. Plis ki 150 maren Espanyol in debark Sesel bomaten apre ki zot ti ariv abor en vol spesyal Air Europa. Sa vol in ariv Sesel avek laprouvasyon e gidans Lotorite Lasante Piblik e plizyer mezir in ganny pran pour elimin risk lenfeksyon e propagasyon viris COVID-19 dan pei. Sa bann maren in vin pran larelev avek 178 zot konpatriyot ki ti pe travay lo bato ton Espanyol. Sa bann maren ki'n ganny ranplase ti kit pei abor sa menm vol ver midi. Sa i en pe latmosfer kot Erport Enternasyonal ver 9h15 bomaten. Ti annan en kantite mouvman konpare avek sa bann dernyen semenn kot erport in pratikman reste plizoumwen fermen. Ti annan 178 maren Espanyol dan laliny check-in, e remarkab se ki preski zot tou zot ti dan mask ek legan. Sa group maren Espanyol in pas apepre 6 mwan pe lapes dan lanmer Sesel e zot travay lo en ventenn diferan bato parmi Albacora. Pandan ki zot ti pe prepare pour kit Sesel, en lot group maren, 178 an tou, ti'n ariv isi, e sa ti en pti pe apre 10er bomaten abor vol spesyal Air Europa. E sa i en vol ki'n ganny fer direk ant Madrid ek Sesel. Reprezantan sa bann bato ton isi, lakonpannyen Handel Tel e Seaward, i dir ki i enportan pour sanz lekipaz e sa pou asire ki sa bann bato ton i kapab kontinyen lapes dan lanmer Sesel. Ansanm avek lotorite, nou'n evalye tou risk e ansanm nou'n kapab vwar si sa bann bato pa ti ganny sans fer sa relev isi, enn, zot ti pou vwar zot pe anmare, pa pe lapes. E parey nou'n dir oparavan, nou sekter tourizm in tonbe, se lapes ki pe soutenir nou la. Letan sa bann bato ti pou anmare, nou konman en pei, nou ti pou perdi plis ankor. I ti pou montre ki nou ti pou kolaps totalman. Okontrer, nou'n ganny sans fer sa crew change isi. Zot pa'n bezwen al dan en foreign port pour fer, se enportan ki zot fer li isi, akoz zot base port, parey mon dir, isi. Si zot ti pou al dan en lot port, apre pour zot al lapes, pour zot vini retourn isi pour desarze, ti pou difisil. E rough idea ekonomikman konman pei ki nou ti'n kapab perdi, once si bato i aret lapes, en kalkilasyon apepre 26 milyon ero par mwan avek sa lendistri, san kont fuel ki zot pran avek SEYPEC, sa en rough calculation ki nou'n fer. E nou, ansanm avek lotorite, nou'n prezant sa avek zot. Premyerman, nou kapab war ki, obviously, we've been relying mostly lo tourism industry, me currently, i annan en hold lo tourism, e se lendistri ki mon kapab dir ki ankor pe marse, se lendistri lapes. So, i enportan pour nou kapab maintain sa. But it's also important, nou dakor, wi, kekfwa i annan bann threat, COVID-19 and so on. But we have to remember, si sa lendistri kontinyen marse, the boats need to continue to operate. I annan zafer moral osi pour sa bann maren, i annan in fer 6 mwan abor, pa'n war fanmir. So, i enportan pour nou carry out these crew changes. As much as kekfwa popilasyon pa pou tro an faver, but it has to be done. If we want this industry to keep moving, then we have to do it. Sanzman lekipaz obor bann bato ton ozordi in en loperasyon ki'n ganny laprouvasyon e osi gidans Lotorite Lasante Piblik, parey Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon ti anonse dan konferans lapres Mardi. In annan mezir tre strik an plas ankor pour anpes risk lenfeksyon e osi transmisyon viris COVID-19 dan Sesel. Bann kondisyon ki Lotorite Lasante Piblik in egzize, se ki bann maren ki pe antre Sesel i fer zot tes PCR e teste negatif. Dokter Oscar Alfredo Filippini, ki travay avek bann maren Espanyol Sesel, ti osi lo erport bomaten. Any sailors coming to Seychelles have the test, the PCR test, the very exact test, and they coming with isolation, with all protection to Madrid and go to the Flannies directors, Madrid, Seychelles. And now in Seychelles, don't have contact for the people. But it's very important, the security for the people of Seychelles. Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, in osi travay tre pros avek plizyer lazans ek lotorite, enkli Seaward, Hunt Delta, Lotorite Lasante Piblik, lapolis ek Departman Zesyon Risk ek Dezas pour fer sir ki tou mezir prekosyon i ganny pran. Pour ozordi, vreman, i premye vol nou pou fer avek sa pour exchange sa bann pasaze dan bato. Premye keksoz, SCAA in diskit kantite avek Dokter Gedeon, nou ganny gide from Ministry of Health pour dir tou pasaze i vini, sipoze fer COVID-19 test. Avan dimoun i board avyon, tou sa test sipoze ganny anvoye Sesel pour approval. Apre, sipoze temperature checks deor. Prezan dimoun in vin avek avyon bomaten, osi nou fer temperature checks. Osi prezan dimoun i debark avyon, nou fer keksoz called foot bath. Nou'n diskit sa avek Ministry of Health. Nou pa war li neseser pour dimoun i pass through arrival lounge. Nou fer dimoun i antre dan bis, space valiz, i fini ganny screening. Apre, i al en sel trip kot port. Msye Flossi dir ki an zeneral loperasyon in al ase byen, me toudmenm dir ki i annan serten defi, sirtou pour bann maren kapab mentenir sa distans ki rekomande antre zot letan ki zot dan laliny pour check-in. Konmansman, pasaze i vin erport apre 8h45. Apre, dousman, dousman, i antre dan laliny pour check-in. Parey Sanmdi, SCAA in fer tou sa bann social distance marking ater, in byen, Air Seychelles i kontan. Prezan dimoun i antre dan laliny, i mars byen. Prezan nou konmans ganny plis dimoun i vin erport, i vreman en pe out of focus, but nou'n seye pour koz avek dimoun. Nou annan bann representatives la pour koz sa bann langaz avek sa dimoun. Vreman, dimoun i konpran en pe, apre i step out of line. SCAA in seye avek nou representatives pour fer sir toultan sa social distancing i on track. SCAA i konnen, Dimans prosen, nou annan en dezyenm flight pour sa dezyenm group pour ale. Nou pa follow the menm procedures parey nou fer ozordi. Of course, nou pou fer en follow-up meeting ki'n pase ozordi, ki nou kapab fine tune bann zafer pa'n mars tro byen. Bann maren ki fek antre dan pei ti kit erport ver midi, eskorte par lapolis. In annan laranzman spesyal lo fason ki zot asize dan bis pour gard sa distans fizik. Parey Lotorite Lasante ti'n anonse pli boner sa semenn, zot in bezwen al direkteman abor zot bann bato, e sa bann bato in devret kit por osito ki bann maren in fini mont abor. Lotorite Lavyasyon Sivil in pran serten mezir e fer en pe sanzman lo erport Praslin pour fer fas avek nouvo realite, apre ki pei in sorti dan partial lockdown vi sitiasyon COVID-19. Parmi bann sanzman, i annan nouvo fason asize. Sa ki'n antre dan erport Amitié resaman, depi ki pei in sorti dan partial lockdown, in bezwen remark serten sanzman. Parey devan kot desk pour check-in, bann tep in ganny mete ater pour asir distans fizik. I annan en landrwa pour lav lanmen avek savon dan larantre. Tou sa bann mezir ki Lotorite Lavyasyon Sivil in pran i anvi ki pasaze e manm piblik ki servi bann fasilite kot airport i reste an sekirite e en tre o nivo lizyenn i ganny respekte a tou moman. SCAA in pran li en pozisyon ki swiv zisteman bann gidans ki Departman Lasante Piblik in met devan nou, e sa i social distancing, sanitization, avek awareness. Lo kote social distancing, nou'n pran en gran pa, kot initially nou'n fer en meeting avek tou nou staff, e nou'n re-ranforsi sa mezir. Swivan sa, nou'n vwar tou bann stakeholders ki operate lo airport, e an plis ki sa, nou'n pran bann mezir kot nou'n met bann demarkasyon. Parey bann advice i donnen, nou pran bann demarkasyon 2 met distans, nou met bann lafis, e osi nou'n met bann fasilite. Par egzanp, nou'n met en wash basin ki pou fasilit bann dimoun ki, nou fer sir ki tou dimoun ki pe vin servi okenn servis lo airport, i lav zot lanmen letan zot fini, sa fasilite i available. Nou annan osi bann hand sanitizer ki ganny mete dan bann diferan pwen ki nou ankouraz dimoun ankor pou sanitize zot lanmen every now and then. SCAA in kordonn bann landrwa kot manm piblik i kapab fer zot larantre dan airport e asire ki annan en sel landrwa pou antre, dan en fason pou zot dezenfekte ouswa lav zot lanmen avan servi okenn fasilite lo airport. Lo kote bann flight, ankor nou'n revwar nou bann stakeholders kot bann mezir pou nou kapab fer sir ki distans sosyal i ganny obzerve. Par egzanp, bann landrwa kot bann pasaze pou atann, pou asize, nou'n fer bann separasyon avek bann seating arrangement, nou'n met bann distans avek bann sez. Air Seychelles pe zwe son rol pou fer sir ki zot advise kliyan pou pran zot responsabilite personnel ler zot pe board, ler zot pe check in, pou zot fer sir ki zot gard sa distans, e sa lanons i ganny pase avek zot depi ler zot check in ziska ler zot board. E dan lasal arive, serten mezir in ganny met an plas, parey sanitizer e demarkasyon ater dan landrwa kot pou ramas bagaz. Aktyelman, depi sa semenn ki Air Seychelles in repran vol domestik ant Praslin e Mahé, i annan selman de voyaz, enn bomaten e lot tar apremidi. Me zour ki nou lekip ti lo airport, ti annan trwa vol ki ti kit Praslin bomaten, enn 8h50, lot 8h55 e en trwazyenm 9h. E ti'n prevwar tar apremidi pou sorti Mahé, en vol 5h, enn 5h05 e lot 5h10. Air Seychelles in anonse ki apartir demen, le 11 Me, zot pou konmans enplimant bann nouvo mezir lasante ek sekirite pou bann vol domestik. En nouvo sekans pou anbarkman pou ganny enplimante kot pasaze pou anbark dan avyon dan lord nimerik, depandan lo zot nimero seat. Dan en kominike, Air Seychelles in dir ki pasaze pou bezwen lav ouswa dezenfekte zot lanmen avan anbark dan avyon e zot pou bezwen met zot prop mask pandan sa vol 15 minit. En landrwa dezinyen kot pasaze pou kapab zet zot mask e lav ouswa dezenfekte zot lanmen ler zot sorti lo avyon in ganny met an plas. Air Seychelles in dir ki zot pou dezenfekte zot bann avyon Twin Otter apre sak vol e ki bann manm lekipaz ek lezot staff pou servi mask ek legan pandan bann prosedir check-in e pandan bann vol. I annan demann pour Sesel devlop li konman en sant inovasyon teknolozi ki kapab ede soulaz lenpak ki COVID-19 in anmennen lo lekonomi. Bann dirizan biznes in dir ki gouvernman i devret siport lendistri digital, la ki bann eksper pe prevwar en rediksyon dan lakantite touris. Zisteman, bann pei manm Commonwealth, ki osi konpri Sesel, pe ganny ankouraze pour ed enn a lot pour rekipere. Warren Gopal i enn bann direkter en lakonpannyen digital media apele Vision 360 Consultancy. I enn parmi zis de trwa lakonpannyen ki pe travay atraver sistenm internet. Me 2 an apre ki zot in lans dan sa biznes ki baze Providence, deza i pe vwar lenportans pour annan en lapros pli fleksib, ki pli vit e fasil. Nou biznes ti pe mars en pe bokou avek bann guest house ek lotel, restoran. Me apre COVID in vini, sa kote, sa servis in ganny afekte en pe, e nou'n switch en pe lo bann lezot pti biznes ki pe leve, i anvi vin online, par egzanp. So, nou'n kree zot website, nou'n set up zot bann sistenm. Lendistri teknolozi an se moman kapab enn bann lakle pour lavenir Sesel, avek plizyer loportinite tel ki e-commerce, cyber security, parmi plizyer posibilite ankor ki egziste. Zisteman, Lenstiti Nasyonal pour Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon, NISTI, i krwar ki devret annan plis sipor pour bann inovasyon e menm Seselwa ki viv aletranze i kapab ede. Annan bann nivo inovasyon ki nou kapab al ladan ki pli sofistike, ki pli eleve, ki pou ed nou lekonomi. Nou bezwen osi, si nou ti kapab servi nou bann Seselwa aletranze, ki nou dir nou diaspora, ki vreman zot byen, annan kantite leksperyans, kantite konesans, fer zot osi partisip dan sa prosedir, bokou bann serten proze inovativ. E sa i kapab, dan sa proze Oasis, nou pe panse ki nou kapab ganny zot, pour zot vin travay en pe letan Sesel avek nou bann talan lokal, oubyen menm, ou konnen, atraver teknolozi, nou kapab osi atir zot konesans dan sa ki nou pe fer, me osi enn sa lavantaz sa bann diaspora, zot annan en network enorm, ki annan plizyer pool of knowledge ki zot a tap ladan pour ede dan bann proze ki nou kapab devlop li isi Sesel. Osi enportan, i pour ki bann skills ek bann konesans i ganny ankadre pour pa perdi, e byensir avek lide pour materyaliz sa bann proze inovativ. Be pour ou kapab arive annan linovasyon dan en pei, ou bezwen en sistenm inovasyon nasyonal ki fonksyonnel. Savedir sa relasyon ant gouvernman li menm ek tou son bann lenstitisyon, avek bann lenstitisyon edikasyonnel e osi lendistri. Sa relasyon sa trwa konponan i enportan. Aprezan, osi tou bann lezot fakter ki vin la, lezot stakeholders, lezot players dan sa relasyon, i bezwen travay ansanm. Par egzanp, ki mannyer pour ganny akse ek finans, pour ou kapab finans ou bann proze. Me selman, Sesel, tou sa bann eleman i la li, i la li, i zis i fragmante. Aprezan, i vreman enportan pour vwar en lot semen pase akote lendistri tradisyonnel tel ki lapes ton ek tourizm. Commonwealth in dir ki komers mondyal in kapab ganny afekte par 32% apre COVID. I annan krentif ki sa pandemi ki'n fer bokou lakonpannyen avyon fer perd, i menm kapab fer serten perdi zot louvraz an relasyon avek marse touristik Sesel. E Msye Roseli, ki en konsiltan biznes prive, in sit enn de legzanp inovativ ki ti a kapab ganny konsidere alavenir. Seselwa i annan lide, so nou kapab export nou lide dan green economy pour nou, parey si mon pou donn en legzanp, nou annan nou bann plant medisinal, ankor nou come up to nou green economy, nou annan tou sa bann plant medisinal. Ok, nou kapab asize, nou devlop bann laboratwar, nou devlop sa bann latizann. Pa fodre nou pran nou raw materials, nou anvoy deor, nou fer en boug add value. I annan en pe letan depi ki gouvernman ti anons plan pour enstal en dezyenm kab soumaren, sa pou kapab anmenn soutyen neseser pour bann envestiser teknolozi ansanm avek lezot lenfrastriktir, me i pou pran en pe letan. Kantite resours ki ou bezwen etabli, lenfrastriktir ki ou bezwen etabli avan ki ou envit envestiser pour vin dan en sekter. Par egzanp, si nou servi sekter teknolozi, i en sekter ki nou anvi devlop li en kantite, me i annan serten restriksyon an term, par egzanp, pour le moman nou annan zis en submarine cable, zis en link, e espesyalman pour bann envestiser etranze, zot toultan anvi en backup link. So, avek sa dezyenm cable ki pou vini 2020, sa pou fer en gran diferans pour sa sekter. So, i en keksoz ki nou bezwen etabli tou bann baseline avan ki nou kapab diversifye. CEO SIB in osi fer resorti ki i annan lavenir dan sekter lasante. De trwa lannen pase, nou'n war en ogmantasyon dan sekter lasante akoz nou war bokou bann klinik prive ki'n devlope bann fasilite ki ou kapab fer dyagnostik, ou kapab fer ou bann tes medikal. So, i annan dimoun ki kekfwa i annan son kondisyon medikal, me i pa kapab kit pei e i pa kapab pe ganny sa tretman akoz nou sekter piblik osi i okipe avek sa. So, sa pour nou i en priyorite. E egalman, si letan tourizm i retournen, i provide nou en lot segmentation pour touris, i bann touris ki a vini pour medikal osi, pa zis pour vakans. Apre plis ki en mwan, piblik in reganny akse avek lans, la ki sa restriksyon enpoze par Lotorite Lasante Piblik in ekspire. Zisteman, nou lekip ti fer en tournen ozordi apremidi pour vwar en pti pe sitiasyon. Dapre koutim Seselwa, Dimans i sa zour pour lafanmir, kot la bokou i swazir pour al vwar bann granparan, manman, tantin, tonton, kouzen, kouzin, eksetera, e pas letan avek zot. E souvandfwa, sa i deroul kekpar lo en lans. Me pour sa dernyen mwan, Seselwa in vwar zot anfermen dan kat kwen miray zot lakour, kot la zot ti napa drwa al lo lans, mezir enpoze par Lotorite Lasante Piblik koman prevansyon dan lalit kont propagasyon viris COVID-19. Bann lans ti dezerte e bann loulou pa ti bezwen misouk pour fouy zot trou, me avek sa mezir ki ti ariv a son lafen Lendi le 4 Me, sa i vedir ki bann lans i aprezan ouver pour piblik. Ozordi apremidi Anse Royale, nou ti rankontre lafanmir Adeline ki ti'n rasanble tout an gardan zot distans avek kanmarad. Twice in a month, nou fer en pti gathering antre nou. Vi ki ozordi lazournen Mother's Day, nou deside pour nou vin ansanm ozordi avek nou manman pour nou fer en pti lafet antre nou, konmsi trankilman, ek manman. En pti pe la, eksplik mwan santiman la. Wi, nou vreman kontan akoz tou sa letan nou'n andan ek zanfan, zanfan in boring dan lakaz, asize fer leson, tou zanfan get televizyon, mon krwar. Zanfan osi depi lontan zot pe look forward pour al lo lans, pour zot vin enjoy lo lans. Pli devan, nou zwenn Derek avek son fanmir. Derek i les nou konpran ki depi Vandredi, ti pe annan demann par son madanm ek pti garson pour zot vin lo lans. Nou prefere nou vin det bomaten, depi dan bann 10 er koumsa. Konmsi nou konnen, vi ki bokou dimoun i desann depi apremidi pour vin bor lanmer. Nou, nou fer li dan fason ki nou kapab maintain nou social distancing osi tou. Se keksoz ki zot ti pe look forward to apre en mwan ki'n dan lakaz, napa drwa sorti? Byensir, byensir, byensir. Sirtou sa de dimoun ki ou war la bor mwan la. Zot pe look forward. Dapre zot depi Vandredi, menm ziska madanm li sorti travay, i pe dir nou koumsa, konmsi desann ek tou son keksoz, al zwenn li bor lanmer. Bon, mon en pti pe fer konmsi mon pa tann sa. Me selman ozordi zour mon bezwen fer li, akoz mon krwar i pou fer nou bokou pli byen. Menm si ti en premye Dimans ki piblik i ganny akse avek lans, ti enn ase trankil, kot la ti napa sa gran konsantrasyon dimoun. Profit byen sa letan. Nou fatige dan lakaz apre i so. Nou, tousala i apel mon bann zanfan avek mon bann pti zanfan. Alor nou deside pour nou vin en pti kou lo lans pour nou obzerve, apre pour nou les manman i al zwe en pe dan delo. Nou fatige dan lakaz. E konmsi ou pe dir mwan se keksoz ki lontan zot ti pe espere, en? Wi, wi, lontan nou pe espere. E la konmsi ou fer en sel zafer ozordi, Mother's Day, en sel zafer, en? Sel. Aprezan i reste mwan, mon annan en lot garson, apre i pe vini, pour prepar en pti manze kot li. Apre la, nou a manze, nou ava bwar en pe limonad, apre taler dan 6 er, nou ava anmase, nou ava ale. E mannyer en pti pe la, mannyer zot pe observe sa social distancing? Well, nou tou nou pe asiz apepre, nou pe donn en pe, parey in dir, kit, koman ou kapab dir sa, 1 met sak dimoun. Ben nou pe fer sa, ou vwar. Ziska taler, nou a gete koman i ye, ou vwar. Me mannyer ou pe vwar lans, eski ou vwar, Selman lans, bomaten ti napa, letan nou ti vini, ti napa preski ditou dimoun, ti annan zis en koup laba. Be la apremidi mon vwar pour dir i annan plis dimoun ki pe vini. Kekfwa zot osi zot santi so dan lakaz, ou vwar. Pour fer sir ki tou i pas byen, prezans lapolis ti vizib, e la zot ti pe met lanfaz ki social distancing i ganny respekte. Nou pe pas en pe partou, partou, pe gete si dimoun pe mentenir sa distans ki'n ganny dir. Mon konnen ozordi Dimans, premye apre Nage. Konnen bokou fanmir pou vin lo lans pour pas en pe letan ant zot fanmir, lo lans pour pran en pe ler fre osi, apre letan zot anndan. E en pti pe la, ki lobzervasyon, eski dimoun pe mentenir sa social distancing? Wi, nou pas Takamaka, Anse La Mouche, Baie Lazare, la nou vin la Anse Royale la, Fun Park. Nou war zot ase, nou konpran konmsi zot pe kit sa distans ant zot, ou war sak group konmsi en pe distans kanmarad. Cliff avek son madanm ti'n deside pas sa Dimans zis zot de. Cliff i dir ki dan lakaz pa son zafer. Bomaten mon fek fini travay. Prezan mon trouv konmsi vi ki nou ganny en serten liberte, mon ti, mon profit en pe dan sa freedom. Mon vin la, mon dir kanmenm mon ava zis ekout delo pe kraze lo lans, respir sa ler fre, pti divan, anba pti lonbraz. Mon pe dir li fer mon mazin letan lontan li pe esper lafarin mayi pare dan Dimans apremidi konmsi. Fer mon mazin sa bann letan konmsi, sa pe esper nou ladob. Pas tou letan. Letan en bann i deside pour vin pran bennmer, i annan ki detann dan en lot fason. Terry Dinan avek son garson Yann, zot, zot in prefere pas sa apremidi lapes lo ros. Mon pa en dimoun ki al gran gran landrwa, mon pa fer gran gran aktivite osi. Plizoumwen, parey mon dir ou, mon pe travay. De selman, la i en pti moman letan mon war konmsi plis nou kapab fer en pti keksoz konmsi ant mwan, mon garson, mon profit sa bann letan mon fer. Esperon ki Terry in antre lakaz avek keksoz, e pour bann ki'n fer piknik, esperon ki zot in anmas tou zot salte e kit lans prop parey zot ti zwenn. Parey mon'n dir o komansman nouvel, demen i larantre bann sant profesyonnel, bann pos segonder avek parey UNICE e Guy Morel Institute. Nou annan avek nou Dokter Linda Baralon, ki sekreter prensipal pour ledikasyon tertyer. Bonswar, Dokter Baralon. E pour komanse, eski tou keksoz i pare pour larantre demen? Wi, sa ki konsern preparasyon pour bann enstitisyon ouver, nou subcommittee core team ki'n al vizite ansanm avek Lasante pour asire ki bann standar, bann mezir ki nou met an plas pour sa bann enstitisyon kapab ouver, nou'n meet, nou'n raporte, e wi, tou sa bann sant i ouver, savedir bann ansenyan zot pou la, zot pou vini, nou travay, i annan ki annan bann sesyon ki pe go on, me i pa vedir ki tou bann etidyan dan sa bann sant i raporte zot tou ansanm demen. Parey mon ti eksplike dan topik konversasyon Vandredi bomaten, e apre nou ti fer sorti en press release ki'n eksplike ki mannyer Lenstiti Teknolozi, ki group zanfan ki pou vini e ki zour. Parey Lenstiti pour Lantrennman Ansenyan, zot osi, kan ki zot komanse e ki zour, Merkredi, Zedi. Parey Maritim, li in fini fer konnen pour dir tou bann zanfan premye lannen i raporte demen, parey normal, me en group dezyenm lannen i al lo WB. Apre i annan Lenstiti Lagrikiltir, parey Letid Business Academy, nou konnen ki i en gro lenstitisyon e bann laklas i vreman gro. Alor zot bezwen fer bann group, bann group 15, 14. E sa demen, parey nou press i dir, bann etidyan demen lo IFNOS, zot pou ganny konnen ki group ki vini. E zot konmans par group Mardi. OK, e ki bann mezir prekosyon ki bann lekol pe pran? Bann lenstitisyon tertyer, zot pe prepar zot dapre plan daksyon ki'n ganny fer avek lasistans sa bann dimoun lasante ki dan nou group. E mwan mon ti responsab sa group ki ti pe oversee preparasyon avan lekol ouver pour letid avanse, bann sant profesyonnel avek UNICE. E enn bann preparasyon kle ki nou gete, anliny avek sa trwa pilye ki lasante in dir nou fer, sa heightened vigilance, ou abilite pour vwar, siperviz e detekte si en manrmay pa pe byen, e sa social distancing, dan bann laklas, me manrmay antre dan bann common area, library. Apre sa lizyenn, nou met bokou lanfaz lo lizyenn, avek netwayaz, deep cleaning, fer sir bann keksoz vye, partou bann vye meb i ganny tir, i ganny met write off, konnen i prop, napa bann ta keksoz dan bann laklas ki cluttered, ki manrmay i annan sa distans, ki prop, annan provizyon pour lav lanmen, vwar, ou annan liquid soap, tou dimoun pe pran towel, ou annan sanitizer dan baro, ou annan ou log ki'n pare, konnen pour prepar ou ler bann marmay pe antre, e parey zot ti vwar Maritime dan nouvel. Savedir se bann lekol ki pou fourni bann keksoz parey hand sanitizer ek bann, par egzanp, savon and everything? Bann lekol, wi, bann lenstitisyon tertyer, wi, zot bezwen fer provizyon ki dan zot bann common room, kot baro, zot annan bann sanitizer. Zot napa sanitizer, zot bezwen annan provizyon lav lanmen, eswiye. E zot bezwen annan bann bin, as much as possible, pedal bin, dan bann toilet fi, e kot ou annan en landrwa pour lav lanmen, ou bezwen annan sa. E sinon, ou annan en bin ki ou annan en liner ladan, ki fasil pour bann dimoun ki pe tire, anmase, tire. E ki mannyer bann etidyan pou gard distans dan laklas, sirtou an sa ki konsern bann plas asize? Parey ou'n fek dir, parey kot business studies, ou annan en bon pe etidyan dan laklas. Wi. Bann lenstitisyon tertyer, zot in fini fer laranzman. Mon konnen, mon'n vwar, akoz tou bann sant profesyonnel, ler nou ti prezant zot nou plan daksyon pour sa group ki kouver bann lenstiti tertyer, zot ti sipoze fer zot prop plan daksyon pour kouver tou sa bann mezir preparasyon zot bezwen fer. E tou bann sant profesyonnel in fini submit zot plan daksyon. E ou vwar ka ki zot pe fer pour met annan. Lo kote distanse, sa menm ou vwar ki annan, parey ou war lekol teknolozi. In fini dir ou lekel ki pe vini demen, lekel ki vini mardi, merkredi, in fini annan en seri bann diferan group. Savedir, by merkredi, tou sa zanfan dan lenstiti teknolozi in fini pas en kou. Sa nou press release i donn ou ziska lendi, mardi, merkredi. Zot bezwen konnen ki mannyer zot swiv. Apre, ankor ki annan zanfan ki lo work-based experience osi. E sa osi i redwir en pe nonm zanfan lo campus. Apre osi, bann laklas, parey Maritime, ou pa pou kapab pran plis ki 14 ou 15 manmay dan en laklas. I annan en bann ki'n organiz zot en fason ki i marke, ki sa zanfan ki vini i konnen pour dir la mon plas, sa premye group 15, e sa seat obor li i vid, ki ler lot group 15 i vini, li ki dan sa plas vid, ou lot i vid. Konnen pour fer sir ki annan sa, e sa pouvwar avek Maritime, letid biznes, zot pou fer en pe koumsa. E an se ki konsern lenstiti pour bann ansenyan, SAYT avek A-levels, ki mannyer pou marse sa? SAYT, zot osi zot fer menm preparasyon pour fer sa bann diferan grouping. Se pourkwa dan nou press release, SAYT i konmans merkredi osi zedi, e par group. E sa osi annan kontak avek zot bann management enstitisyon ki eksplik zot. E SALS osi, i bezwen fer parey osi. Fer sir ki sa distanse i la. Apre, dan en bann gid, en provizyon ki bezwen ganny fer lo kote design avek heightened surveillance. Si ou annan en landrwa, parey isolation room, landrwa kot ou kapab gard manmay, si ou annan manmay pa pe byen, eski ler ou asiste li, eski ler i kapab fer li ale. E eski bann dimoun ki travay dan sa bann lenstitisyon in resevwar okenn training lo ki mannyer pour fer bann keksoz, par egzanp, pour teste bann etidyan, bann keksoz koumsa? Parey screening, wi. I annan provizyon pour bann ansenyan, bann enstitisyon, pour ganny sa lantrennman avek lasante. E sa pou ganny fer byento disi, Departman Lasante ava fer nou konnen kan. Me selman nou annan en pe bann gid, e bann gid ki nou devlope, nou fer sa an partenarya avek Departman Lasante. E i annan gid ki la pour screening, me mon le fer sorti ki pour demen sa semenn ki pe vini la, pour napa servi termomet, akoz napa termomet nou pa'n gannyen, e nou bann staff ki nou nomine pour al lantrennman pour fer sa screening, non. Me selman i annan lot fason ki ou pou regarde si en zanfan i annan sentonm, i pe touse, i pe ganny lerim, eksetera. E nou pe ankouraze bann manmay dan lenstiti tertyer, zot adilt, zot konnen, zot pa santi zot byen, zot pa pe raport kot lekol. E ki laranzman, par egzanp, ki zot in fer avek SPTC pour sa larantre demen? Diskisyon avek SPTC pour konmansman demen, sa semenn ki pe vini. Laranzman bis i oke, provizyon in ganny fer pour demen, pour onwards pour sa semenn. E zot konnen, zot in ganny kopi progranm pour zot vwar lekel bann group manmay ki pe vini, pour si neseserman pour redwir en pti pe dan marmay dan bis. E SPTC li konnen, dapre son bann gid, ki mannyer marmay pou fer sa distanse dan son bis. E nou osi aprann, par egzanp, ki SALS pa pe reouver demen li, akoz sa? SALS, letid avanse i ouver li, me se zanfan ki pou vin Merkredi. Parey mon'n dir ou taler, dan sa sou-komite la ki konsern bann lenstitisyon tersyer, e SALS i tonm ansanm akoz bann zenn adilt. E i annan bann norm kriter dapre plan daksyon ki ou sipoze meet, arive fer. E nou pase, nou vizite. E bann manm komite, enkli piblik, bann ki fer servis saniter, zot regarde, zot veye, zot dir. E i dir ou si ou kapab la, ou bann zanfan vini. Tan ki ou pa ankor meet, parey mon'n dir ou, sa bann demarkasyon, sa distanse, annan bann provizyon dan twalet, annan sa bann deep cleaning ki dezenfekte ki fer, ou pa pou kapab, ou annan sa lizyenn apropriye pour zanfan vini. Vwar, ziska yer, ek saniter nou laba, e lot vizit saniter pour Mardi bomaten. Donn letan pour sa. Me etid, me ansenyan i la, bann provizyon i ganny fer, keksoz. E letid bann zanfan i kontinyen, parey ler zot ti dan restriksyon. Ou vwar, pa bezwen enteronpe. Sa management i bezwen organiz li pour atrape, pour fer bann lezot keksoz. Wi. Savedir ou konfidan ki preske partou dan sa bann lenstitisyon, sant profesyonnel, keksoz in preske pare pour akey bann ansenyan ek etidyan? Bann ki'n al lo teren, bann ki'n vizite, rapor ki'n antre, akoz i annan en gro rapor checklist ki antre ki dir i annan sa, i annan sa. Wi, e parey bann ki pe antre Mardi. Savedir sa gidans ki'n gannyen pour dir ou kapab ek ou grouping Mardi, parey site bann Merkredi, Zedi. Ou vwar, me selman ansenyan, management lekol i la. Sa bann progranm la, pa ledikasyon, pa nou ki'n fer sa, en. Se bann management, se bann enstitisyon ki'n fer. E zot ki bezwen regarde how pare nou ete, dapre plan daksyon ki'n donnen, gid ki Lasante in donn nou. Ou vwar, nou pe travay pros, e mon ava remersi bann management, bann sant profesyonnel ki'n travay dir bokou pour fer sir ki annan bann demarkasyon, ki bann laklas, bann poster edikasyonnel pour COVID in ganny met partou, fer dimoun vini pour fer sa netwayaz, nou organiz zot, in submit zot plan daksyon, e ki demen kapab ouver. Selman pour ouver pour ansenyan la, zot tou zot pou ouver, bann ansenyan pou la. Wi. Mersi, Dokter Barallon. Madanm Léonie Barra, en zabitan Anse Boileau, i en lot dimoun ki byen koni, ki'n kit nou pandan letan ki pei ti dan restriksyon akoz COVID-19. Madanm Barra, ki ti en fermye, ti tre renonmen pour son bann galet. I ti mor boner mwan pase a laz 70 an. Nou ti rankontre lafanmir Barra ralye anba langao otour zimaz Madanm Léonie Barra, zot manman, granmanman e granmer, ki'n pilye sa fanmir pour en bon pe lannen. Son sez dan son pozisyon prefere anba son langao kot i ti fer son galet lo de four, e tou dernyerman kan i pa ti pe kapab fer son bann travay li menm, son zanfan i dir ki ti servi sa pozisyon pour sipervize e komann lezot manm lafanmir ki ti pe swa ranplas li pour fer galet oubyen pour plante dan bitasyon. Zot dir ki annan en pe plis ki 2 an ki dan wheelchair, swivan en loperasyon e osi problenm zenou. Dapre lafanmir, i annan en karantenn lannen depi ki Madanm Barra, ne Florentine, in etabli li konman en bloker Montagne Posée Anse Boileau, kot pandan tou sa letan in plant legim, fri e gro manze, sonny zannimo, sirtou bef, e byensir fer son bann galet ki an gran demann. Madanm Barra i annan wit zanfan antou, kat garson e de fiy ki pour li menm, e de lezot garson ki'n adopte. Claire, ki son trwazyenm zanfan e son premye fiy, e ti la akote son manman o dernyen moman sa zour Sanmdi le 4 Avril, tar apremidi. Manman ti en fanm for, en fanm fanmir. Ti annan en kantite proze, nou pa ti krwar si manman pou mor deswit akoz manman mor dan 10 minit. Sanmenm sa zour nou ti pe koze, nou de, i ti pe dir ek mwan koumsa i ti annan en ta proze, i pou al defris la, i pou al plant isi, i pou al fer sa, konmsi li ti kontan nou konpanyen nou la, nou tou son bann fanmir, parey ou war la, nou tou la, toulezour nou ti la avek li. i ti vreman en pilye pour nou. Claire, madanm 50 an, i dir ki depi son laz konesans, i rapel son manman konman en fermye tre travayant, ki ti osi pe fer son galet. En prodwi ki'n anmenn bokou popilarite pour lafanmir. Pe pyose, pe al bazar, pe al dan tou bann manifestasyon ki ti annan alepok, e menm dernyerman, kekfwa li, kekfwa pa ti pe kapab ale. Dimoun vreman kreativ. La son radyo la anler, i ti konn en kantite, i ti enformen. Apard galet, Madanm Bara ti osi fer lezot manzay alabaz mayok, parey moukat e gato mayok, e an plis, i ti osi fer kolodan, gato piman, parmi lezot ankor. Tousala bann konesans ki'n partaz avek tou son zanfan. Nou tou en pti pe, wi. Selman parey nou kekfwa, nou napa sa lendirans pour reste anba plak, manman ti kapab reste anba plak bomaten ziska aswar, si ou le. Apre la, dernyen ler, parey mon dir ou, i annan en pe teknolozi, nou pe wrap nou mayok avek masin, lontan ou ti bezwen wrap ek lanmen, la ou wrap ek masin, ou pres anba en lapres, ou zis ponpe, lontan ou ti bezwen lev ros pour met lo en espes plans, and whatever, ti bokou pli dir. Me son sizyenm zanfan, Evel, 34 an, i sa enn ki'n akote son manman preski a plen tan e ki'n erit laferm e biznes galet. Evel i dir ki reisi delivre avek led lezot manm lafanmir, byensir. Mwan, ler mon pe travay toultan la, obor mwan, eksplik mwan mannyer pour fer sa, si pa ti a pli bon fer koumsa. Depi pti mon al bazar ek manman. Ziska dernyen ler ki nepli kapab ale. Manman ti en dimoun, ti djoker, ti kontan fer fas. Anmenmtan ti vreman strik. In gid nou tou lo bon semen. I pa en dimoun ki'n kontan frekante. E pa'n kontan nou osi nou pou frekante pour al devan laport dimoun. Plito dimoun ti a vin kot li dan plas ou ti pou sorti pour al kot dimoun. Ti konn sa lazwa de viv dan li. Granmoun ti dir nou pour dir bodanmye, nou fatige kas bodanmye, nou manz koumsa menm. Nou pran en pti sik, nou met avek kolodan, nou fer kolodan avek. Be sa i tre rar, konmela manrmay pa fer ditou, zot pa konnen. Petet la, wi, petet zot ava eseye kanmenm, zot a fer premye kou, zot pa fer byen, me selman en zour zot a fer li byen pour zot kapab manze zot menm. Madanm Bara i osi ganny dekrir konman en madanm ki ti tre aktiv dan bann aktivite kiltirel dan son distrik kan i ti ankor kapab. Madanm Maryland Derjacques, son vwazen, ti enn son bann pli gran zanmi. En zanmi vreman konmsi pre. Bon, akoz tanzantan mon sorti la, mon pas par lanbwa, mon vin la, i fer kolodan, i fer son galet, i fer son moukat, mon fer ladob, ti bannann, jous, nou ale, nou al vann. Konmsi nou ti vreman aktiv dan sa bann keksoz. Konpran? Nou ti aktiv, aktiv dan bann zafer biro brans. E le 22 Avril, preski 3 semenn apre son lanmor, i ti pou fet son 71 an. En dat ki son bann pros in toudmenm komemore, me dan en fason diferan. E se avek sa ki nou ariv ver lafen bilten. Parey zot in kapab vwar, Dokter Linda Barallon, sekreter prensipal pour ledikasyon tersyer, in dir ki preparasyon pour larantre bann sant profesyonnel apartir demen pe byen ale, e nou aprezan vwar larestan gran tit. 178 maren Espanyol in ariv Sesel abor en vol spesyal bomaten, en vol ki'n aprouve par Lotorite Lasante Piblik. Zot in ranplas bann ki ti pe travay lo bato ton Espanyol sa dernyen 6 mwan. Lotorite Lavyasyon Sivil in pran serten mezir e osi fer sanzman lo erport Praslin pour fer fas avek nouvo realite anvi sitiasyon COVID-19, e Air Seychelles osi in anonse ki apartir demen i pou konmans enplimant bann nouvo mezir lasante ek sekirite pour bann vol domestik. I annan demann pour Sesel devlop li konman en sant inovasyon teknolozi ki kapab ede soulaz lenpak ki COVID-19 in anmennen lo lekonomi. Mersi pour swiv sa bilten e kontinyen pran swen avek zot lekor e gard social distancing. Pas en bon lasemenn. Bonswar.